Mae Llanw wedi bod yn special iawn i mi. O'n i'm yn gallu dod i'r ddau gyntaf, achos o'n i yn y Congo. Ond dwi wedi bod yn yr 8 diwetha, dwi'n meddwl. A'r rheswm wedi bod yn special i mi ydy bod Llanw wedi rhoi gobaith i mi am Gymru. O'n i wrth y modd wastad yn gweld yr ysbryd glân ar waith mewn gwledydd eraill, ond yn anobeithio wrth ddod yn ôl i Gymru yma. Gweld sut mae'r capeli ac ati. Ond ar ôl bod yn Llanw, wel, dwi wedi cael yn synnu i weld gymaint o bobl ifanc yna, a gweld bod yr ysbryd glân ar waith, a bobl ifanc sydd ar dan dros yr Hefengil. A mae hwnna wedi rhoi gobaith newydd i mi, bod Duw ddim wedi'n gadael ni, a bod Duw yn dal yn caru ni, a dal eisiau gwneud rhywbeth newydd yng Nghymru. A mae o'n digwydd, dwi'n gweld bob blwyddyn yn Llanw, dwi'n gweld mwy o arwyddion bod yr ysbryd glân yn plith ni, a mae hynny'n wych.